ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦਿਸ ਐਪੀਸੋਡ ਆਫ ਦ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ੋ। ਅੱਜ ਦੇ ਸੈਗਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਵਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਰਵਿੰਦਰ ਸੰਧੂ ਨਾਲ। ਇਹ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਡਿਸੇਬਲਡ ਨੇ। ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਡਿਸੇਬਲਡ ਨੇ, ਪਰ ਕੀ ਉਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਦੇ। ਆਓ ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਰਵਿੰਦਰ ਸੰਧੂ ਤੋਂ। ਜੀ ਅਨੂ ਜੀ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੀਰੇ। ਸੋ ਰਵਿੰਦਰ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ, ਕਦੋਂ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ BC ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਆਇਆ ਸੀ 2004 ਵਿੱਚ। ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਆਈ ਲਿਵਡ ਵਿਥ ਅਨਦਰ ਫੈਮਿਲੀ ਫਰੈਂਡ ਆਫ ਆਵਰਸ। ਜਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਨਿੰਜਰ ਨਾਲ ਜੀ। ਅਤੇ ਆਫਟਰਵਰਡਸ then Dad came by afterwards. We had a car lot here, and we were established then. So ਤਦ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ 2004 ਤੋਂ ਇੱਥੋਂ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ। ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਈਆਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਲੱਤ ਦੀ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜੌ ਦੀ, ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੇਜਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਈਆਂ, ਕੋਈ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਕਾਰਨ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਕਾਰਨ? It was from my previous car accident. ਅੱਛਾ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਡਿਸੇਬਲਡ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਦਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਮਿਲੇ ਨੇ ਹੁਣ ਤੱਕ? Well, I was looking into things for my well-being, honestly, is that I wanted to get better and regain my health and then wealth, right? Of course. For 7 years, my father has helped me from Edmonton, Alberta. Ministry of Social Development ne kuch nahi kita. ਸੋ ਰਵਿੰਦਰ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਆ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੋਈ ਹੈ, ਕੋਈ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਕਾਰਨ ਹੋਈ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੇ ਹੈਗੇ ਨੇ? ਉਸ ਕਾਰਨ ਤੇ ਮਿਲੇ ਸੀ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਫਟਰ ਦ 7 years ਜੀ with my dad's financial support, ministry came in effect. They started to help PWD. I just only wanted to assist in asking their support for my whatever is needed to get better again, right? To become a productive individual. Right. ਤੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਇੱਦਾਂ, ਤੇ I'm getting nothing but obstacles from their part, and then yet they advertise that they do so much for people with severe disabilities. Okay. ਸੋ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਕੈਟੇਗਰੀ ਜਿਸ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਸਵੇਅਰ ਡਿਸੇਬਿਲਿਟੀਜ਼ ਵਾਲੀ ਕੈਟੇਗਰੀ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਹੈਗੇ? ਹਾਂਜੀ। ਓਕੇ। ਸੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ PWD, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ PWD ਕੀ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਰੱਖੀ ਅਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰ ਰਹੇ? ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਪੋਰਟ ਤਾਂ ਪਹਿਲੋਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਅਤੇ they put me on $610 a month. ਅੱਛਾ ਜੀ। That's where I had lost a lot of weight and I wasn't eating properly. ਮੈਂ ਹੋਰ ਕੋਈ ਫੈਮਿਲੀ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਬੇਸਮੈਂਟ ਵਿੱਚ। They seen my situation after my dad's death. ਜੀ। And I had gone to see my dad's funeral afterwards, and then he was astonished by the care in our BC province for doing this, and he was just very overwhelmed and frustrated. And on top of that, he was very frustrated because the doctor's care was not adequate here. Okay. And we asked Dr. Chima. Dr. Chima did support us in a lot of things because we helped him out too, and obviously he's continuing to help us. Right. So my question again is ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ MSP ਕੀ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਮੇਜਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਹੈਗੀ ਇਸ ਸਮੇਂ? ਮੇਜਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਹੈ my TMJ joint job problem ਹੈ। Job is misaligned and it's taking 2 months for them to assess, which is just ridiculous. And where the clinical evidence is there, ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਅਤੇ ਐਵੀਡੈਂਸ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ, ਅਤੇ ਦਿੰਦੇ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। They not promptly at dealing with the issues, even regardless about my back with scoliosis I have now, diagnosed with it, and atrophy of my right leg. They don't do anything to take prompt action. ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿ ਬਈ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੈਗੀਆਂ ਅਤੇ I need support? Yes. ਤਾਂ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਸਪੌਂਸ ਕੀ ਹੈਗਾ? ਰਿਸਪੌਂਸ ਹੈਗਾ they delay the consequences. They don't want to deal with it. They just want to brush you off in that sense. Okay. So I've seen that in many parts of it. So ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੀ ਜੌ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਇਹਦਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਖਰਚਾ ਹੈਗਾ ਇਹਦਾ? ਖਰਚਾ ਹੈਗਾ ਵੀਰ ਜੀ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਹੋ ਗਏ, like my mom was looking into dealing with it because she's disabled too in Alberta. ਜੀ. And like she can't support me no longer, so it's hard. ਜੀ. And ਫਿਰ it's going to cost over $10,000 to $15,000. That's what they say from Dr. Maduk's point of view. So $10,000 to $15,000 ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਖਰਚਾ ਕੀ MSP ਕਵਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ?
As long as if it's an emergency case or a severe case. Right. And in this circumstance, it's severe. Okay. But yet they're taking 2 months to evaluate it. Okay. From their part. ਸੋ ਕਿੰਨਾ ਹੁਣ ਸਮਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਵਾਟ ਡੂ ਯੂ ਮੀਨ ਬਾਈ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਉਹ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੀ ਤੁਹਾਡਾ ਜਦੋਂ ਟੁੱਟ ਜਾਏਗਾ ਦੰਦ ਖੂਨ ਨਿਕਲੇਗਾ ਕੀ ਉਸ ਨੂੰ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ That's what they're referring to, yes. Okay. Yes. Yeah. So otherwise if you are in pain, severe pain, then it is fine. Like they will not assess it for it. They will only assess for, let's say, for pain medication or certain types of physio care. Okay. And that's what they have phoned. I phoned and found out about it. Yeah. Right. So ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ jaw ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਬੈਕ ਦੀ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਤੇ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਬੈਨੀਫਿਟ ਉਹਦਾ ਮਿਲਿਆ? Actually, Dr. Harar has asked me to go to a neurologist. ਹਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ send ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਹੈ ਨਾ. They never sent me there yet. But he feels that I need require a back brace. Okay. ਰੀੜ੍ਹ ਦੀ ਹੱਡੀ ਵਿੰਗੀ ਹੋਈ ਪਈ. ਅੱਛਾ. ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ that I require that back brace and should see a specialist as soon as possible. So despite this severe pain ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਵੀ ਹੈ ਬੈਕ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਏਜੰਸੀਜ਼ ਨਾਲ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਰਿਸਪੌਂਸ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਜਨਰਲੀ? Usually response on they throw you off guard. And that's what they do. Okay. And when you're asking for their support and help to regain your life back or health and well-being so that you can become productive and you state that, they sit there and say, sorry, you're not a severe case in their eyes, right? Right. So they want to brush you off as far as possible. And that's how it works. ਸੋ ਇੱਕ ਹਾਊਸਿੰਗ ਦੀ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਡਿਸੇਬਿਲਿਟੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਪੀੜਤ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਊਸਿੰਗ ਦੀ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਦੱਸੋ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ like the housing part that they help people who are, let's say, homeless. They act promptly for them. ਜੀ. But ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ actually disability ਹੈਗੇ like for like living on low income assistance, right, and stuff like that, it's really difficult for them to afford actual rental properties to live in, right? Like renting wise, right? And for in my standing, like it's hard for me to afford $500 a month when there's low income housing available in my situation. Right. ਸੋ ਓਵਰਆਲ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰਦੇ ਹੋ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਤੋਂ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਡਿਸੇਬਿਲਿਟੀ ਤੋਂ ਸਫਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟਰੀਟ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ? That they should be treated fairly and get the adequate help and support from the government if they are advertising that. Okay. And towards the end, government ਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਪਾਲਿਸੀਜ਼ ਨੇ ਉਹਦੇ ਅਧੀਨ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਪਰ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿਉਂਕਿ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦਾ ਵੀ ਦਿਲ ਬੜਾ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਹੈਗਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਨੇ what do you ask from the community? If the community in the Sikh community can come forth and help me to regain my life again and health wise and the ability to walk and do the things that I wish to do and stuff like that. ਰੋਬੀ ਜੀ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਡਿਸੇਬਿਲਿਟੀਜ਼ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ ਫॉर ਆਲਰਾਈਟ ਥੈਂਕਸ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਰਵਿੰਦਰ ਸੰਧੂ ਨੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਜੀ ਇੱਕ ਸਮੱਸਿਆ ਹੈਗੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜਿੱਥੇ BC ਸਰਕਾਰ ਇਹ ਕਲੇਮ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਲੋਕੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਡਿਸੇਬਿਲਿਟੀਜ਼ ਤੋਂ ਸਫਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸਿਵਿਅਰਿਟੀ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਕੇਸਿਸ ਨਹੀਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਈਡਲਾਈਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਪਰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹ ਡਿਟਰਮਿਨ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਕਿ ਉਹ ਕੇਸ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਵਾਲਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਡੀਲ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਆਲਰੇਡੀ ਪੀੜਤ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਨਾ ਫੇਸ ਕਰਨੀਆਂ ਪੈਣ